Pero ¿me quieres ayudar aunque sea? Ya. Humo. Trae hoja. ¿Hoja? Toma. Más hoja. Venga. Ya. ¿Estaba? ¿Cómo? ¿Qué? Nada. ¿Cómo? ¿Cómo qué? ¿Qué vas a comer? ¡Oh! Tenías una hoja. A ver. Tenías. A ver. Enséñame. Termina el video y te muestro. Ahí está. Luego se va a volver a apagar. Pendejo, lo vas a apagar. Ven. Ah, caray, los ojos arden. ¿Más hoja? Sí. Ve, los apagó. Ah, no lo ha apagado. Quita. Paga. Mira. Más, ya. Trae más. Ah, caray. ¿Quieres traer más? Trae más. ¿Más? Sí, porque prenda. Porque prenda la línea. Más. Última mano. Dos más trae. Toma. Dos manos más. Ya. Con esto ya lo prendimos, ¿ah? Sí, con sí. ¿No soplar? Ya lo colgué. Quítate. Entonces, ¿qué? ¿Necesitamos un ventilador o qué? ¡Ay, ay, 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 ay! Jugar. Voy a traer 2 sillas, ¿ya? A ver, voy a traer 2 sillas. 2 sillas, 2 sillas. A ver, chicos, acompáñenme a traer las 2 sillas. Que entramos a la casa. Ahora tenemos que agarrar 2 sillas. Las 2 sillas, sí, 2 sillas. Ahí está, perfecto. 2 sillas. 2 sillas desocupadas. 1 y 2. Allá, prende la fogata. A ver, oye. ¿Qué tal si hacemos esto? Perdón por el audio. Sí, llego. Ah, caray, no llego. Perdón por el audio. Es que intento dar lo mejor, pero no se puede. ¿Por qué? Porque llevo 2 sillas en la mano. Uno en el brazo y otra en la mano. Ahora sí. Pero no, si no se ve. A ver. Tengo una mano con un teléfono. A ver. Si le pasa, si le pasa, si se pasa, si se pasa. Si se pasa, si se pasa. Acá yo estoy. Acá. Es que me demoré como 1 minuto. Bueno, 2 minutos. 1 minuto con una silla. Y otro minuto con la otra silla. No, ya le estás apagando, ve. Ya le estás apagando.
¿El ciervo se asustaría con eso? Si el ciervo estaría acá vivo. ¿Se asustaría con esa luz? ¿No? ¿Qué? Porque la niña una vez Mis pies. Si se apaga, ¿quién va a arreglarlo? yo, como sea. Los dos, pues. ¿Sí o no? Nuestro fin. El ciervo viene. Oh, Hay esperanza. Sí, se va a ir. Creo que no. Vale, mujer. ciervo. Oh. Brother, recupera tu caliente. Y el otro fósforo. No, ya se acabó. Ya no quiero toda la... Traigo otro. No, ya no, Sebas. Ya no. Va a prender. 4 palitos. 3. No. 1. No. Ni uno. No. 1. No. Ni uno. ¿Qué? Ya terminó el video. Ya cuando prendamos la fogata, ahí recién empezamos a grabar, ¿ok?